Burung merpati seringkali terlihat dipelihara oleh manusia atau juga bisa hidup liar, bahkan di daerah padat penduduk sekalipun. Uniknya, merpati mengerti konsep lamanya, waktu dan lingkungan sekitar mereka. Mereka akan tahu berapa lama mereka sudah terbang, mengerti tempat sebelumnya yang pernah dikunjungi. Hal ini karena cara kerja otak merpati di bagian otak korteks parietal hampir mirip dengan manusia dan primata. Oleh karena itu, sejak 3000 sebelum Masehi, burung merpati sudah dimanfaatkan sebagai pembawa pesan. Selain itu, merpati jadi salah satu hewan yang hanya kawin satu kali dan dengan merpati lainnya seumur hidup mereka. Mereka akan hidup bersama sepanjang hidup mereka. Inilah kenapa merpati dilambangkan simbol kesetiaan.